Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon iktha. Sonju Phangcho pu abangphu Manja Langvoku Kania Ingti arong arat ahem arit phri pidam-et. Lasi Sonju Phangcho aphan theklonglote jakong pen tame chesong nangkokpo pusi Kania Ingti arong arat atum kachingkrin padopon. Kedamtang niphai 16 arni Kania Ingti arong along inut Sonju Phangcho pu abangphu ari cheponsi hem rit phri pidam-et pusi hadak arat atum chethanpon rinti. Lapen kephovek arat atum kachethanpon ateng ke 1977 aningkan pen hadak rong pathirlo. Bonta 2003 aningkan Kuki pen kacharvo kedokok ajok relief camp along donangkoklo. Puthot chevangthusi hem chikimthulo. Bonta komatne abangphu angbong nangchijokdunsi inut Sonju Phangcho abang robor asai keklemji pura longle nam-etlo pusi paklangponlo. Sitame ladak ke nelitum Kania Ingti aronglo, lasi ladak pen ke nelitum ke damthekthelo pusi Kania Ingti arong arat atum pherangke angno nangpachinidun. Lapen labangso kesung along non kacharibom KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lahai kesung along nangpajokpon nangji pusi Kania Ingti arong arat atum pen kachiningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Ta laso alam lang pu. Te kopilo alangli dak dorinoi pu netum alongle kali ma ladak. Netum aphelang kali ma ladak. Dorinoi pu ta alangli methang le nangpu ta kali te haso ahut ke. Alangli methang kali, alangli methang masi kipulo non ke. Alangli methang ahukum ke te lahai alongle phelang lahai nangkehut haji pu he. Komatlo nanglitum ta dohut ahe, bang dohut ahe. Ko-an din pen ne kevang. Ako la-an set kachinine, dak Kania Kathar rong asor chinine pulote Bichua Kuki atum ta chini jo ho. Ako netum nempo keklem. Karbi atum chininedet tahai. Arleng atum chininedet tahai ta bang Kuki atum ke non mata hanglote latum ke Karbi Kania Kathar rong pu dak nangchiniset. Te nangtum pijok Karbi Kathar ka, Karbi lale, mane Kania Kathar pu aphan Karbi kali ma lake. Bang akhai ma. Ahoklo, nelitum ladak. Lasi neli, la-an alam si neli kangton-iklo, lapen non ke nangli chere chatu. Hai aphan ta netum ingsa milai nang pu ta nelitum phalo. Pathisi tame alangli koson kamatha pen le vang ai hede pen ajok alangli amuhori atum ba ladak kechobi akabala atum pen pensi alangli nangtoipo ladak netum asor aphan ke. Son patuwaipo ladak kimri panri ladak ke netum kedamtang alongle lo ladak abang ke nangtum Kania Kathar asor alongle abang ke avelo pusi nangputhip. Nangkether nangkehap hala. Alangli abang ke vang ke vangveve apor vangve alangli Sonju Phangcho ke. Boipi ta alangli la hem kerok arni abang mate alangli nangdunphlut pensi alangli methang nangdunphlut pensi keparok pusi pu lata. Ladak netum Kania Kathar rong asarpimar atum inut banghini do lasi. Alangli abang ke lason nangklem dunde nai pulo hala liver atum male thanji pu boipi ta hem abang ke ot piri boipi ta nanglitum than pame nai pusi alangli pu nai pulo lasi alangli ta asap o netum aphan keduk kerat, keduk kelak pen nai honra laso alam pen nangpangsamjin pen nangchivaipi asonte alangliphan ta ning samjin he netum ke la-an marai eji pupe alangli ta chonam nangji. Anpen lapu netum ta rong pu nangji lasi ko-an nangplakji ne nangplak dang pu alam alangli pangsamjin asonte netum ta ining samjinlo. Lapu-an lo neli ke. APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum DPC KS ahem along pen BJP ST Morcha atum aphan lamvoi kipipon. Bangso lamvoi kipipon lake jasemet BJP ST Morcha atum pen J I Kathar aphan lamvoi kipi lapen mephi kekaipon haihui aputhaksi lamvoi piponlo. Pherangke amei along Angtong Ingti Kathar pen kejongpon ateng ke J I Kathar ke bangjok aphan ta kesung lor pen le theru pu kipudam kali. Lasi laso FIR kipidam lake komatne abangphu theru kachitin atum do-etlo. Lasi therak thumeme alam lapen isi kamanghumeme alam abang ke non kacharibom BJP asorkar atumsi lapuson kachesongsi mephi kekaipon puke Karbi Anglong along kechengsi lake ingnek thumeme alam lapen BJP atum jakong keboplo. Lapen APHLC aphan kaphere ajoksi lapuson BJP aparty atum ke kachesonglo puta Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. Labang ke J I Kathar sar aphansi amen sungsi alanglitum FIR pichoklo. FIR kipi abang ta lata therak thumemelo. Bangjok abangphu aphan ta thero pusung lor ke amen jongjepin ta non ke FIR pidet. Pulotangte komatne thero chitin kok abang do ma? Lalo a-point abang ke. Komatne do-etlo dak thero chitin kok abang do-etlo. Lasi FIR pidam choklo. Lapen hini apoint abangke procession kedam. Ruling party atumsi procession kedam kachesong pu ke Karbi Anglong arlo ke labangke ketheklong chenglo. Labangke ingnek thumeme lapu-an angdenglo. Pulo pulo tangte dak abangke isi chepaklangdaklo. BJP atum ajakong ke keboplo. BJP atum ajakong ke keboplo lapen APHLC atum aphan kap iri angdeng an nangle-etlo. Non nelitum kachesongbom KAAC separate electoral roll kasemar nangji pu along nangkeber mate divert dunji aphansi lahai keklem lapen nelitum APHLC asaheb nangkachekomji putame nelitum ke kurvangthu lapen nelitum office athengno along angtan pen kevang keche aso mate non tribal atum longle nam longle atumsi kenam pen hem kachikim kedo atum aphan BJP ST Morcha atum chesong haijima haihe puta APHLC lamjai sarpo pen BJP ST Morcha atum aphan lamthe karjupon pado. Laso apotsi non abangke kachesong angdeng nangle-roklo. Lapen APHLC office gherao ji pu ke di, nangchekomji pusi pu. Most welcome. BJP kekroi arat atum jongsi dak kekroi arat ta kalilang, rat atum kekroi pame kalilang. Neli hala BJP atum kapalu, hala keklemdun atum abang jongsi dak office along gherao ji pulo tangte most welcome, bang-iknon. Alanglitum aphan poho pensi itum arjoi. Sitame eson alam abang itum karju doji, labang chethak bek nangji. ST Morcha atum si dak press meet kehang mati. Lasi la nangkagheraoji atum an aphan neli arjulo. Pini pensi arjupo. Alanglitum hala non election nangkebiji a-voter list along keche kebe amen saise. Lapen Guwahati High Court ta keche kebe non-tribal atum amen ingthannon pu order pidet ta non anta klemkle council atum. Halaso aphuthak chesong hai ma he ma. Lapen APHLC office adung DC alongle pusi pulo ke di, laso DC alongle along glass corner atum, glass corner atum akeche kebe atum haladak don thom dak do dak hem chikim chom. Non-tribal atum dak kedo. Latum ke longle kenam nangji aron ta ave. Ladak nelitum office adung matlo. Halatum an chesong hai ma he ST Morcha atum. Nelitum ke dak kedo nangji aron do kente, ahem pulo kente. Hala hong pen kevang dak longle namdet atum aphan chesong hai ma he ST Morcha atum. Haihe putangte nelitum aphan nangmunchot ke thangle avelo lagi. Chepatherak cholo dak abang tame. Lapen Sipson Hanse pen kaningjepon ateng ke J I Kathar ke bang jok aphan le kipu kali. Keche atum kaningje Karbi atum aphan ke mo arnisi ke theru ason bi-etji pu alam lasi non ke Karbi akhei aphan ke theru asonsi nangpinchong-et pu alam puta ningjepon. Dak Karbi Anglong abang ke APHLC no kangtang ne, opposition angbong pen. Congress ta akam pipe, lapen kaprek ta akam pipe. Amatsi APHLC abang ke attack thu abang ke, ha ahem asor lason tangho, asomar lason tangho, alanglitum aphan akemesen Karbi akhei aphan keraiji aphansi klembom tangdet ke ST pu atum ke, ahokpet alam ke APHLC along asonsi donangpo athema BJP along ke ST mate Scheduled Tribe interest aphan ke keklempon ke masap ta theklongle. La dongmutpi alam abang ke. Lasi Phumen Killing aphan me rihing kero ajok ajat asai ta choklem un-edet ajok apiso aso atum aphan kachelanaji kesung. Phumen Killing lake Den Arong Sarlip Tokbi arong amekar lo, alangli ke electrician, alangli ke thirthip anghoi kali. Sita alangli electricity board atum alongsi sai chongdatdun bomlo. Alangli kopai kelangno kepholok ajok sai choklem bom ahut current kepho ajok ari akeng anta me cho-etlo. Bangso keso aphan board atum sitame langdunlo. Bonta dorde phophe dokoklo anparta apiso asomar atum aphan tame nonke kachelanaji aphan akesung thedunglo. Lasi KAAC kachari anparta ning keme kethe keding atum cherap chetodunji aphan kephovek atum pen choningri pedopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Borjuri Kleng Bey arong along kedamtang 2020 aningkan Matijong niphai 28 arni KAAC EM Kache Rongpipi Kleng Bey arong arat aphan lang nangpipo pu pen long-e sompi tekanglo. Bangso long-e kesompon ahut EM Kache Rongpipi mei along lamthe kejaipon ke chiklo ejon chonni angbong pen patangponpo pusi chechak tekanglo. Bonta labangso PHE ningkan isi par-et ta tangtedet. Lasi Kache Rongpipi aphan labangso alang atengki Kleng Bey arong arat atum nangpatangpi pon tha pusi choningri pon. Lapen jongsi labangso alang atengki nangpatangte pulo tangte, non kevangji election ke nelitum Kache Rongpipi aphan ke vote pithekthelo puta nangpachinidun. Rongmongve pen Jonasing Tisso, Karbi Anglong News. Lang atengki tang-ik lang. Tang-ik lang di? Tang-ik. Komatlo keklem ponji la? Keklem abang ke puru pusi klem, mane hala EM baideo sopo pusi keklem neli karjulong ateng te. Karjulong ateng ke di? Lo. Nelitum rong don phokep ra phli. Oh. Neli lang ahin pen aphuthak pen apudun mante ladak Kleng Bey arong pen atengki ajat nangbonai pitang et kopi ketangtedet ma nelitum aphan ke, nelitum rat atum abang ke, nelitum kelang abang ke. Opposition nelitum ke ekdom nangvek pon nelitum abang ke. Nangvek pon, lasi? Nangvek pon, nelitum lang jun kosto ong. Atangpi vek nangpo labang ke. Nangli choningri la? Choningri. Hala EM baideo tame neliphan, ne patangpi sirak tame pusi kardom mane nangchopidunlo, nangtophan ta lo, hapu ta cho neli choningri dinglo. Choning. Lasi adha nangbonai pira nangbibikok ba nelitum ta kosonlo. Kosonlo. Nelitum kelang jun kostopik mati. Ayo. Dari olo, ningkan isi lo ke. Ningkan isi lo. Ningkan isi lo, ningkan. Alanglitum nangchihumri bom ma ladak? Non nangchihumri ke vangvelang he. Isi puru ke vangve, hita EM baideo ke vang vang ta kondusi vang chotchot. Dak laso khobor ba nangchen-e. Kelang di? Nangchen-e. Aphrang pen nelitum aphan ke lang nangpipo pusi nelitum ke, nelitum arong ke lang abang nelitum arong ke sungpi. Mane lang nangpipo pusi nelitum arong ke ening arongpik amat jo. Anke non anta nelitum aphan rong lang nangleledet ke koson ma nelitum ke vote kepithe ke. Mane prapjin pen. Pini penap angbong jongsi nangle pulo tangte nelitum vote nangpiji jongsi nanglele pute nelitum nangpithekthelo.